Indo cia mamirioni ma mbeca kambuni-inĩ ya Mombasa Millers kaunti-inĩ ya Nakuru nicio cianangirwo utuku wa gũkĩa ũmũthĩ. 2:30 jioni nilipigiwa simu na askari wetu anafanya control ofisi yetu ya kwamba askari Mombasa Millers stores walikuwa wanahitaji usaidizi. Wamefahamiwa na watu ambao wako wanaelewa, na walikuwa ni watu wengi, walikuwa kwa lori na walikuwa na kreta hii bulldozer. Ona gũtuĩka kambuni ya Mombasa Millers nĩretĩkĩrĩtio nĩ rũhonge rwa Railways Corporation gũthiĩ na mbere na wĩra wayo, Minister wa mĩgũnda kaunti-inĩ no Francis Mwangi augĩte mekĩte o itemi-inĩ rĩa gwaka thitĩnji ya ngari cia ũkui wa mũingĩ. Ona kuhana oro uguo muthenya wa ira batoni ya Nyanake nĩrahithũkĩire kambuni ĩno gũkũ makĩmomora thingo iria irigicĩirie gũkũ hamwe na nyũmba cia wĩra. Watu walikuwa na tingatinga ya kubomoa. Wengine waliingia gate kwanza hapo, wengine akarukia ndani. Hiyo tinga naye ikafuruta mlango ikafungua kaingia ndani wote. Wakaenda hivyo kapita hapo, wakaenda wakaanzia huko mwisho. Wakaanza kukanyaga kubomoa. Ona thutha wa mũrangĩri Collins Kibet gwĩtio teithio wa naihenya thutha wa kũhithũkĩrwo, Nyanake ici nĩragĩire na kanya ga gũthũkangia ngari cia kambuni ĩno. So gari yetu ya patrol katoka ofisini na askari wakakimbia pale kujaribu kuuliza watu ilikuwa nini naendelea. They were roughed up, gari ikakongwa na wakafukuzwa. Walikuwa ni vijana wengi sana, wako vijana zaidi ya 50 na wengine walikuwa harmed. Waliona wawili ambao walikuwa na bunduki. Thutha wa Nyanake ici kwananga na gũthũkangia indo cia kambuni, Collins ndaigana gũkora radio na betri cia ngari cia kambuni yao. Tukakuta kwamba malori nyingi ilikuwa hapo. Kila kitu imeporwa ndani ya lori, kama petri haikuwa naso, maretio nini, windscreen ziligongwa, stores zilifunjwa. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Maina.